M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni pa tiyankhuleni Ambuye pano mu programu ya kusinkhasinkha mawu a Mulungu alero. Mawu athu oyamba akuchokera m'kalata ya Paulo oyera kwa Akolose 1 ndi 21 kulekera 23. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mrs. Perpetual Pili kuchokera ku St. Agnes Church, St. John's Parish, Msamba, mu Archdiocese ya Lilongwe. Pamene uthenga wathu ndi monga adalembera Luka woyera. Luka mutu wa 6 ndi 1 kulekera 5. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Luke Anatole Welemu, achipani cha Komboni Missionaries kuchokera ku St. John the Baptist Parish, Lilongwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Tiyeni tipempherere limodzi. Mawu oyamba. Mawu amkalata ya Paulo oyera kwa Akolose. Akolose ndime 1 kuyambira 21 mpaka 23. Abale, kale inu munali kutali ndi Mulungu, ndipo mukadana naye maganizo anu ndi ntchito zanu zoyipa. Koma tsopano, kudzera mwa imfa ya mwana wake m'thupi lake, Mulungu wakuyanjanitsaninso ndi Iye mwini. Adachita zimenezi kuti pamaso pake muthe kuoneka muli oyera mtima, opanda banga kapena cholakwa chilichonse. Koma tsono muzikhala okhazikika kolimba pa maziko a chikhulupiriro chanu, osasunthika pa chiyembekezo chofumira ku uthenga wabwino umene mudamva. Uthenga wabwinowu walalikidwa kwa anthu a pa dziko lonse lapansi. Ndipo Mulungu ndiye adandipatsa ine, Paulo, ntchito yoti ndiwulalikire. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a uthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Luka mutu wa 6 ndi 1 kulekera 5. Pa tsiku lina la Sabata, Yesu ankadutsa m'minda ya tirigu. Ophunzira ake ankathyolako ngala za tirigu namazifikisa ndi manja nkumadya. Apo Afarisi ena adafunsa kuti, bwanji mukuchita zimene siziloledwa pa tsiku la Sabata? Yesu adati, kani simudawerenge zimene adachita Davide pamene iye ndi anzake adazingwa nayo njala? Suja adalowa m'nyumba ya Mulungu natenga buledi woperekedwa kwa Mulungu nadya nkupatsako anzake aja? Chonsecho nkosaloledwa kuti buledi ameneyo wina aliyense nkumudya kupatula ansembe okha. Tsono Yesu popitiliza adawawuza kuti Mwana wa Munthu ali ndi ulamuliro wonse pa zokhudza tsiku la Sabata. Umenewu ndiwo uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero tikumva nkhani yokhudza lamulo, osangoti lamulo lililonse koma lamulo lokhudza Sabata. Mwana wa Munthu ali ndi ulamuliro wonse pa zokhudza cholengedwa chilichonse chimene munthu amachipambana. Chifukwa ulamuliro umenewu ukuchokera pati? Ulamuliro umenewu ukuchokera m'buku lija loyamba la chiyambi kapena kuti Genesis. Mulungu atalenga zonse, adalenga munthu kuti azilamulire. Mulungu ndi adalenga munthu kuti akhale pamwamba pa zolengedwa zonse, pa nyama zonse. Nyama ingakule chotani ili pansi pa munthu, mitengo ingatalike bwanji ili pansi pa munthu, chilichonse. Ndi ulamuliro umene Ambuye Yesu akutchulapa ukuchokeranso m'buku limene la Genesis, kuti tikuyenera kumalamulira zonse
ndipo kuti zonse zikuyenera kutumikira munthu osati munthu atumikire zimenezi iyayi. Isakhale vice versa, zikhale zakuti zinthu zimene zidalengedwa zipatse munthu moyo wabwino kuti akhale ndi moyo ochuluka. Ndiye lamulo lokhudza sabata likutanthauza chani? Inde likutanthauza kuti munthu ayenera kusunga tsiku la Mulungu, tsiku la Ambuye lipatulike. Koma pamene moyo wa munthu uli pa chiopsezo, moyo wa munthu uli pa chipsinjo, munthu pamene wayamba kufinyika, tichotseka lamulo lija tikeyapo tithandize munthu amene akuvutika. Ambiri ife timaphonya pamenepa, ambiri ife timasemphetsa pamenepa, ambiri mwa ife timadya maziro pamenepa, chifukwa timakakamira lamulo ngakhale likupweteka munthu, timakakamira lamulo ngakhale likupha ufulu wa munthu, timakakamira inde ma traditions athu, zizolowezi zathu, ngakhale munthu sakupeza mtendere. Kumeneko kulinso ngati kupembedza ndithu mafano kumeneko. Ambuye Yesu akufuna tikumbuse komanso kuti moyo wa munthu ndiye choyambirira, lamulo lidzibwera pambuyo. Popanda lamulo tikuvomereza palibe chimene chingayende. Pamene pali anthu awiri atatu pakufunika lamulo, koma tikutero kuti lamulo likutumikira munthu osati munthu atumikire lamulo. Timafuna titsate lamulo lemba ndi lemba pamene munthu akuvutika, munthu akusowa chikondi. Malo athu a ntchito, maofesi ambirimbiri amalemba kuti titsekula ofesi yathu 7:30, titseka ofesi yathu 4:30. Kodi amene angabwere 29 minutes to 4 wapsinjidwa, wathodwa, akufuna thandizo lathu. Kodi amene ujati mbweze mpaka abwerenso mawa, makamaka anzathu agwira ntchito kuchipatala. Patient akubwera naye mochedwa, achedwa ndi 2 minutes, achedwa ndi 5 minutes, achedwa mwina ndi 8 minutes, ngakhala achedwa ndi 1 hour imene. Kodi tikuyenera kumubwenza patient kuchipatala chifukwa itu wabwera mochedwa, ifeyo ntchito athu tagwira tikupita ku nyumba? Ngati ifeyo tingatseke chipatala nkumubwenza patient kuti mubwerenso mawa, adokotala atanganidwa, akupita ku banki ya nkhonde, akupita kulandira salary, nkusiya moyo wa munthu jankufa. Tili ndi sambi kwambiri, chifukwa ife tikutumikira sabata lakufa, sabata lopanda pake, lamulo lopanda pake. Lamulo lenileni likuyenera kuti lipereke moyo kwa munthu. Anzathu amene magwira ntchito pansewu, anzathu amene mayang'anira kuti madrivala inde akutsatira malamulo a pansewu, ndi zofunikira chifukwa mmakhala pamenepo kupewetsa ngozi, mmakhala pamenepo kuti anthu akafike amoyo, mmakhala pamenepo kuti miyoyo itetezedwe. Koma iliponso nthawi imene lamulo lija niyo malitsata inde mopanda chikondi, lamulo la pansewu malitsata inde mosaganizira munthu. Timawerenga mwezi umene wangopitawo nkhani imene inachitika kalekale kuti anzathu amene amagwira ntchito pansewu kumapeza driver ali ndi milandu ka inali COF, koma driver akupita ku chipatala ndi mwana wadwala, akumuyimitsa, akumpanga detain mpaka mwana kumamwalira mgalimoto chifukwa chakuti mwina COF yatha ntchito. Kumeneko ndi kusunga sabata lakufa, moyo wa munthu uli pa chiopsezo. Musiyeni driver, mukumudziwa, chabwino tengani license, ngakhale bendi mulandu kutenga license, mumatenga chabwino, mutengeleni license, musiyeni apite ku chipatala, akupita ku Queens, akupita ku chipatala ukamuzu Central, akupita ku Bwaira kandi ku private, akamusiye wodwala mpaka abwereko, tidzamuyimbe mulandu. Moyo wa munthu wapulumuka. Ndiye tikutero kuti malamulo ndofunika, koma pena timatsata malamulo monga anthu opanda nzeru, timatsata malamulo anthu opanda chikondi, timatsata malamulo mongo atsata. Ambuye Yesu akuti inde mwana wa munthu ali pamwamba pa zonse. Tikudziwa tonse kuti kudula mitengo nkumaotcha makala ndi mulandu waukulu, yes. Koma pena makala aja kupulumutsa moyo wa munthu. Makala aja akupangisa kuti munthu akhale ndi moyo ofunikira kwambiri. Lamulo tikalitsata tikumalanda makala aja. Kodi makala aja amapita kuti? Ngati makala aja timamulanda munthu osauka kuti waononga chilengedwe, ife nkumakaphikira nyumba mwathu timanene pa mimba, tili ndi sambi. Lamulo silikugwira ntchito, lamulo lopanda pake,
sabata yakufa imeneyo. Abale anga okondeka mwa Ambuye, timvetse bwino za mawu amenewa. Mwana wa munthu ali ndi ulamuliro pa zonse. Lamulo libwere pambuyo, moyo wa munthu patsogolo, chifukwa adalenga munthu inde mchifaniziro chake. Adadya buledi okaperekedwa pa guwa la nsembe, njala itavuta apulumutse moyo. Titha kudula adi mtengo ngati moyo wa munthu uli ndi njala, apulumuke kaye. Akapulumuka adzadzala mitengo 5. Lamulo likugwira ntchito, chifukwa pamapeto a moyo uno makamaka ife Khristu, Mulungu sakapulumutsa mitengo, Mulungu sakapulumutsa magalimoto kapena COF whatsoever. Mulungu afuna mzimu wanu wayawo tonse timafenya nafe kuti akatiweruze. Akatiweruza muyeso wake ndi wachikondi. Ndiye tiyeni abale anga okondeka mwa Ambuye, kuyambira ine ndemwe nditsate malamulo a Mulungu koma ndi chikondi. Ena ndikumbutse za malamulo a dziko lapansi, dziko la Malawi, malamulo a mpingo wanga andikumbutse koma mwachikondi. Tikatero tidzachita zimene Ambuye akufuna, osati pano pokha komanso kumwamba. Ambuye Yesu apitirize kudalitsa mawu ake. Mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.